mesej wagaira dór. Íba aile uddá onora sual goille, sualor juab ekbare muúmikká, muúmikká, muúmikká óibo. Ar hone ki bái golot dóile, héndilla surot asé. Aiyó, Abdul Hai bái, onore link diya giyé. Onore link diya giyé. Te direct ede gelo. Onolla buli beci manúic entezar. DBR TV, DBR News ede asé, hi lekí diyo. Assalamu alaikum, Arkani Mister Nosa. Allah, jazakallah khair, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Añárar DBR TV hísabe netor hono problem nai. Aijja goli ai no fare. Aijja goli ai no fare. Netor hono problem asé né? Ziyanor zoriya ham no. Ere lekíyore di fero na. Aiyan, ere lekíyore dile lov faidde na. Ó, aiyó na, join ó na. Tuáñr net or maze honde ki ói gelo, tuáñre link di di, ar te sibiyore golo. Tuáñre link ziyan diye, yián ottú sibiyore golo na. Tuñí kintu baáttu goli no fariba. Link yián ottú sibiyore gola foribo. WhatsApp or maze link diye. 1 minit entezar. Manúic beggín entezar or maze roiye. Yián Tuáñre arekkán di, yián só, yián ottú goli faro no só. Allah dice, alhamdulillah. Abar tebe. Mane ibá haçiyóre areggúa gorí. Tui onora,